بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 23، 23-гӀа дарс ду шуна вай тахана лерниг. ТӀаккха вай дарсий цӀе: نموذج إعراب الفعل الماضي للمعلوم. Вай урокий цӀе иштта ю: نموذج إعراب الفعل الماضي للمعلوم аьлла цӀе ю вай. А оцо бохург хӀун ду? Цо бохучун маьӀна: намузаж бохург кеп ю, образец олу-кх вай, кеп ю иза. نموذج إعراب الفعل الماضي, мади йолуш йолу фиълани иъраб далари кеп бохуш долу маьӀна ду. Иъраб, цуьнан разбор ялари кеп. А للمعلوم аьлла хӀокху меттехь и тӀетоьхна-кх, маълум бохург иза вай тӀеӀамо дезаш хӀума ду, мажхӀулехь йоцуш боху маьӀна ду цуьнан. Цхьаъ. А кхечу агӀор аьлчи, тахана вай мади фиӀл юьйцуш ю, мади фиӀлан разбор яр дуьйцу вай, шен фаӀил волуш верг боху маьӀна ду шуна. ФаӀил. ФаӀил мила ву аьлчи, оцу глаголчохь, оцу хандошчохь болх бинарг ву шуна. Ас хӀинца шуна масал даладо. Ас боху: قرأ محمد. Мухьаммадс ешша. Мухьаммадс ешша аьлча, ешшарг Мухьаммад ву-кх, вуй? Ас хӀинца иштта олу: قرأ аьлчи, цо ешша, цо. Он прочитал, масала. ХӀинца и он бохуш долу хӀума дуй, иза фаӀил ву. И ешшарг, и действие йинарг и фаӀил ву. ТӀаккха и маълум бохучо хӀун гойтуш ду вайна? И шен къамелехь и фаӀил волуш волчун масалш ду цо хӀинца дуьйцург. И болх бинарг, оцу глаголчохь действие йинарг волуш волчу церан масалш ду иза. То есть фаӀил валахь. Хьажал хӀинца масала, дуьххьалера дош иштта ду: فعل. فعل аьлчи иза глагол ю шуна. فعل ماض ю иза. ТӀаккха вай иъраб лучу хенахь иштта дӀадуьйло: فعل ماض, мади фиӀл ю иза. Мади фиӀл бохург яхана хенан хандош. ДӀаяхана заман чохь цхьа болх хиларна тӀенисвеш верг ю и боху маьӀна ду. مبني على الفتح الظاهر على آخره. مبني, мабни ю иза, неизменяемый. Хийцалуш яц иза. Хийцалуш яц иза, على الفتح الظاهر في آخره. Цуьнан чаккхенгахь долуш долу фатхьа дуй, цунна тӀехь хийцалуш яц иза. Хьажал хӀинца цхьа хӀума вай тидам бича. فعل олу вай. فعل аьлча хенахь цунна тӀаьххьара элп лам ду-кх, дуй? Оцу глаголий тӀаьххьара элп тӀехь йолуш йолу хьаракат фатхьа ю-кх, оцу фатхьан тӀехь хийцалуш яц иза. То есть неизменяемый. Ши хӀуъ тӀедеъчий, я хьан тӀеяхчий иза цуьнан чаккхе хийцалуш яц боху маьӀна ду иза. مبني على الفتح аьлча хенахь и фатхьа ю шуна цо юьйцург. ТӀаккха وفاعله, цуьнан фаӀил. ХӀинца فعل вай аьлча хенахь, цо действие йина боху маьӀна ду. فعل аьлча, цо действие йина. А хӀара глаголах дерг вай аьлла девллачул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан оцу чохь фаӀил ву. ФаӀил мила ву? Цо цхьа болх бина аьлча, цо цхьа действие йина аьлчи, иза фаӀил ву. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулвелла дамир ю. Цуьнан болх бинарг, цуьнан фаӀил, иза чухьулъелла замир ю. Чухьулъелла бохург скрытый замир ю шуна. ХӀинца فعل аьллачу хенахь, эццехь цхьа а гуш дамир яц, амма оцу чохь هو ду. Скрытый дамир ю и هو. Иштта и чухьулъелла йолу дамир ю боху, оцу فعل бохучун чохь. جوازا, гучуяккха а мегаш. И هو бохуш йолу дамир гучуяккха а мега боху цо. تقديره, и лоруш ю هو. Хьажал, хӀара فعل аьллачу хенахь, цуьнан фаӀил, цуьнан подлежащий, оцу глаголе подлежащий هو ду элира-кх вай, элирий? Элира. ТӀаккха и هو гучудаьккха мега бохург хӀун ду хаьий шуна? И هو гучуяккха мега бохург, оцу هو-н метта исам зохир яло мега боху маьӀна ду шуна. Ас, масала, فعل أحمد олу. ХӀинца ас и هو гучудаьккхина. Ас فعل аьлча оцу чохь هو ю бохий? И гучуяьккхина. Шуна лаахь аса цхьа маьӀна, хазо маьӀна долуш йолу фиӀл юй, цуьнций эр ду шуна. Хьовсал хӀун метте. Масала, иштта дош ду. ضرب. ضرب أحمد боху ас, масала. أحمد. ХӀинца ضرب тоьхна, хьан тоьхна? Ахьмада тоьхна. ХӀара Ахьмад хӀокху чохь фаӀил ву. ФаӀил бохург оцу ضرب бохуш йолу фиӀл, оцу глагол чохь йолу, и болх бинарг иза фаӀил ву. И Ахьмад ву. ТӀаккха вай я хӀинца и дӀавоккху вай масала, я цуьнан метта кхин масал дала ду вай. Хьовсал, ضرب. ХӀинца ас ضرب олий оцу меттехь ضرب. Цуьнан маьӀна цо тоьхна боху маьӀна ду, цо. Он ударил бохуш долу маьӀна ду. А хӀинца цуьнан фаӀил, хьажал, и ву, هو. Ткъа и هو бохуш йолу дамир гучуяккха мега бохург хӀун ду? И гучуяккха мега бохуш дерг оцу هو-н метта исам зохир яло мега бохург ду шуна. هو дамир метта исам зохир яло мега. Ас, масала, ас олий, ضرب أحمد, Ахьмада тоьхна. ХӀинца оцу чохь هو яц шуна. Ас хӀоккхахь гучуяьккхина иза. А нагахь санна хӀара ас Ахьмад дӀавоккхий, тӀаккха ضرب цо тоьхна, тӀаккха оцу чохь скрытый дамир هو ю. И гучуяккха мега бохург, цуьнан метта, оцу هو-н метта исам зохир яло мега бохуш долу маьӀна ду шуна. Цхьайолу глаголаш хуьлу шайн дамирайн метта исам зохир яло ца мегаш. ТӀаккха фиӀлул мадигахь йолуш йолу هو цуьнан метта исам зохир яло мегаш ду. Эццехь кхийтина шу? Цул тӀаьхьа хьовса, فعل аьллачул тӀаьхьа فعلا ду-кх, فعلا. Вай хьовсинчу хенахь и алиф исам ю, дамир ю иза тӀекхетта. А цуьнан глаголе тӀаьххьара элп лам бу шуна. ТӀаккха вай иӀроб лучу хенахь оцу лам тӀехь хӀун хьаракат ю хьовса деза вай. Вай хьовса ца деза, алифан тӀехь хӀун ду те аьлла, цуьнга хьовса ца деза вай. ХӀунда аьлча хенахь алиф уже иза дамир ю, иза исам ю. ТӀаккха хӀинца вай иӀроб луш ду فعل аьлла. فعل ماض, мади фиӀл ю иза. مبني, мабни ю иза. Мабни бохург хийца ца луш. Цуьнан مبني على الفتح الظاهر. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу фатхьай тӀехь хийцалуш яц иза. И бохург хӀун ду хаьий шуна? И فعل бохуш долу оцу лам тӀехь долуш долу фатхьа кхин хийцалуш дац иза. Гуттаро иштта лаьтташ ду иза. Ахь цунна хьалха хӀуъ далийчий, хӀуъ хетчий, цунах муьлха предложени йичий, оцу лам тӀехь долуш долу хьаракат хийцалуш дац. ХӀунда аьлча иза неизменяемый ю иза. Шен чаккхе хийцалуш йоцу фиӀл ю иза. ТӀаккха, والألف ألف. Всё, хӀинца цунах дерг чекхдаьлла шуна. فعل ماض مبني على الفتح الظاهر. Глаголах дерг чекхдаьлла. والألف للاثنين. ХӀинца хӀара ألف الاثنين. Оцу алифи цӀе ألف الاثنين ю. Шина тӀе нисвеш волу алиф боху маьӀна ду иза, двойственный алиф. Цунна иӀроб луш ду. ضمير متصل, хоттаелла дамир ю иза. Слитный, хотталуш йолуш йолу дамир ю иза. Хотталуш бохург хӀун ду? И алиф хоттаелчий бен йогӀуш яц. Ша хила мегаш яц иза. Цундела ضمير متصل, хотталуш йолуш йолу дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. И алиф сукун тӀехь мабни ду. Сукун тӀехь мабни ду бохург хӀун ду? И сукунна кхин дӀайолуш яц цунна, и хийцалуш яц. Ша ма-дарра лаьтташ ду иза. ТӀаккха مبني على السكون في محل رفع فاعل. И ша сукун тӀехь мабни далахь, а цуьнан махьал рофӀи махьал ю. РофӀи махьал ю иза, фаӀил ву боху цо. ХӀара долуш долу алиф, и алиф цуьнан махьал рофӀ ю, махьал рофӀ ю бохург хӀун ду? Ша рофӀай метта ду иза. И алиф дуй, рофӀай метта деана ду. ФаӀил ву иза. ФаӀил, и мила ву аьлчи, оцу глагол чохь болу болх бинарг ву иза. А и болх бинарг мила ву? И алифул лиснайн ду. فعل аьлча, цара шимма болх бина, цара шимма действие йина. И боху маьӀна ду иза. Кхийтий шу? Хаттар ма дац вай? КхидӀа хьовса тӀаккха дацахь. Цул тӀаьхьа فعلوا ду, فعلوا. ХӀинца вай иӀроб лучу хенахь вай ма-аллара дуьххьара глаголан ло вай, а глагол тӀаьххьара элп лам ду, а вов тӀекхетта местоимени ю. Иза цӀера меттош ду. فعلوا аьлча, فعل ماض, мади фиӀл ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. Домма гуш дуй шуна? Доммай тӀехь неизменяемый ду иза. ТӀаккха مبني على الضم. لاتصاله بواو الجماعة. Вов жамаӀат хоттаделла дела. Цунах вов жамаӀат хоттаделла дела, и мади фиӀл мабни доммай тӀехь ю боху цо. ХӀокху хьовсал, хӀара вовал жамаӀат дуй, и вовал жамаӀат хоттаделла дела ю боху цо. И хоттадалар бахьана долуш, и йолуш йолу фиӀл мади مبني على الضم ю. فعلوا аьлла. И вов хоттаделла дела ю боху цо и мади фиӀл مبني على الضم. А цунах вовал жамаӀат бохург хӀун ду? И дукхаллин терехь долу вов ду иза. То есть оцу чохь и болх бинарш дуккха буй хоуьйту цо. Божарий дуккха буй. Множественное число ду-кх и вов. ТӀаккха кхидӀа фиӀланах ерг чекхъелира вай, хӀинца оцу вован иӀроб луш ду вай. وواو الجماعة, а жамаӀатан долуш долу вов. ХӀара дукхаллин терехь долуш долу вов. ضمير متصل, хоттаелла дамир ю иза, хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш йолу дамир ю бохург хӀун ду? И вов жамаӀат ша хьая йиш яц иза. Ша хьада йиш йолуш дац иза. Цхьанна сий бен, ша цхьаъ хила йиш яц иза. И бохург ду иза. ضمير متصل. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. ХӀинца и вов жамаӀат مبني على السكون ду. فعلوا аьлчи, оцу меттехь долу вов مبني على السكون ду шуна. ТӀаккха في محل رفع, а цуьнан рофӀ махьалла ю. Цуьнан махьаллехь ерг рофӀ ю. И рофӀ махьалла ю бохург хӀун ду? РофӀан метта ду иза. РофӀан метта ду иза. ТӀаккха في محل رفع фаӀил ву иза. ФаӀил иза болх бинарг ву шуна. Болх бинарг. ХӀинца и шуна في محل رفع, и рофӀан метта ду бохург хӀун ду хаьий шуна? Шу цунах ца кхетахь, хӀокху тӀехь масал гойтур ду аса. Масала, хьовсал. Масала, хӀокху хьовсал цкъа. Иштта масал ду. Вай хӀара дӀайуьйш йолу хӀума мичахь ю те? ضرب. Я кхин масал даладо шуна. Масала, أكل даладо ас, цунах дика кхетар ду шу. أكل. أكل. أكل، أكل الطلاب. أكل الطلاب. ХӀинца أكل الطلاب ду, цул тӀаьхьа иштта масал ду. أكلوا. Вай хӀара вов, вов жамаӀат алар-кх вай, алари, дукхаллин терехь ду иза. مبني على السكون في محل رفع, и рофӀан махьалл алар-кх вай, рофӀ метта ду олий. И рофӀ метта ду бохург хӀун ду? Хьовсал, ас أكل الطلاب олий, хӀара طلاب бохуш долу дош гуш дуй шуна? Цуьнан метта ду иза. ХӀинца хӀокху меттехь ас أكلوا, цара яа хӀума йиъна боху-кх ас. Ас хӀинца уьш гучубохуш хилча хӀун дийр дара, масала? Дера эр дара: أكل الطلاب, студенташа яа хӀума йиъна. ТӀаккха хӀара طلاب бохуш дерг хӀара фаӀил ву, طلاب. ФаӀил мила ву? Оцу фиӀлан чохь болу болх бинарг. И яа хӀума йиънарг, иза фаӀил ву. Яа хӀума йиънарг фаӀил ву. ТӀаккха хӀинца хӀара волуш волу фаӀил في محل رفع олу-кх вай. Цуьнан махьалл рофӀ ю аьллачу хенахь, хӀинца хӀара вов ю, махьалл рофӀ ю бохург, хӀара طلاب бохуш йолу фаӀил, хӀара рофӀ метта ю, хӀокхунна динарг рофӀ ду доммайца. ТӀаккха оцунна метта ду боху хӀара. Цуьнан махьалл рофӀ ю бохург оцу طلابийн метта ду-кх и, масала. Оцу طلاب бохуш долу фаӀил вуй, иштта дукхаллин терехь долу дош, цуьнан метта. Иштта бохуш долу маьӀна ду. Кхийтирий шу? في محل رفع аьллачу хенахь, хӀокхунна рофӀ махьалл муха ю те аьлла шуна хаттар кхолладелча, и рофӀ махьалл дер ю, и фаӀил ву, хӀокху фаӀилан рофӀ хиларх тера, оцунна метта деана ду-кх иза. ТӀаккха кхидӀа. والألف للتفريق, алиф дуй оцу меттехь долу, иза للتفريق ду. للتفريق бохург хӀун ду? Оцу меттехь долу вов, и вов жамаӀат дуй хоуьйтуш ду цо. И вов дукхаллин терехь долуш долу вов дуй хоуьйтуш хьадеана ду и алиф. КхидӀа. فعلت، فعلت аьллачу хенахь, فعل فعل ماض، мади фиӀл ю, مبني، мабни ю. Цхьаьний маьӀна доккхуш хилча, мабни йолуш йолу мади фиӀл ю, على الفتح الظاهر, гуш йолуш йолу фатхьи тӀехь. Цхьаьний доккхур дац вай. فعلت аьллачу хенахь فعل فعل ماض، мади фиӀл ю иза, مبني، мабни ю иза. على الفتح الظاهر, гуш долу фатхьи тӀехь. ТӀаккха والتاء الساكنة, сукун дина та. ХӀара ду-кх и цо дуьйцуш дерг. تاء الساكنة, сукун дина долуш долу та, علامة التأنيث. Иза зударийн класс хилар билгало ю шуна. Глаголах фиӀл мадигахь сукун дина та хӀоттаеллехь, иза женского рода хилар билгало ю. وفاعله, цуьнан фаӀил. ХӀинца и فعلت бохучун цуьнан фаӀил, цуьнан подлежащий мила ву? ضمير مستتر, чухьулвелла дамир ю иза. То есть скрытый йолуш йолу дамир ю иза. جوازا, гучуяккха мега иза, تقديره, лоруш ю боху и, هي. И هي ю боху цо оцу меттехь. И гучуяккха мега бохург, масала, вай ضربت زينب. И هي-н метта Зайнаб муьлхха цӀе яло мегаш ду боху маьӀна ду шуна. Зударийн цӀе яло мега. Цул тӀаьхьа فعلتا. فعلتا аьлча, хӀинца вай иӀроб луш хилча, оцу глаголан тӀаьххьара элп ла ду, оцунца иӀроб яла еза. فعل ماض, мади фиӀл ю иза, مبني على الفتح الظاهر, гуш долуш долу, вайна хьагуш долуш долу фатхьи тӀехь мабни ю иза. ТӀаккха хийцалуш яц иза. والتاء الساكنة, сукун дина та. Хезирий шуна? والتاء الساكنة, сукун дина та, цо дуьйцуш долу та хӀара ду шуна. И та гуш дуй шуна? А сукун дина та ма боху цо. Сукун дина та бохург, я цуьнан ослангахь فعلت сукун ду шуна. И сукун дина долуш долу та علامة التأنيث, иза зударий класс хилар билгало ю шуна. ХӀокху меттехь сукун дина долуш долу та дуй, иза зударий класс хилар билгало ю. Малик. Валлал. Цкъа ӀатӀи, шозза ӀатӀи. Мухьаммад вари, ГӀурбани, хьуна тӀехьа верг мила вара? Во. ТӀаккха хьажа, والتاء الساكنة علامة التأنيث. ХӀокху меттехь вай сукун дина та аьлча-м гуш дара вайн, дарий? Дара. А хӀокху меттехь сукун дина та аьллачу хенахь, и муьлхарг ду те олий ойла ца йо аша? Хьажал, оцу меттехь долуш долу та дуй, цуьнан ослангахь сукун ю шуна. Цуьнан ослангахь, цуьнан бух тӀехь ерг сукун ю, цундела боху цо. والتاء الساكنة, сукун дина долуш долу та, علامة التأنيث, иза женский род хилар билгало ю. وحركت, цунна хьаракат елла. И сукун дина долуш долу тан хьаракат елла, بالفتحة, фатхьайца. لالتقاء الساكنين, шиъ сукун хуьлу дела. ХӀинца хӀокху меттехь долуш долу فعلتا ду хӀара, فعلتا. Цуьнан ослангахь сукун ю шуна. Цуьнан ослангахь сукун ю, цуьнан ослангахь сукун хилча хӀун хуьлу? Тан тӀехь сукун хуьлу, алифан тӀехь сукун хуьлу. ТӀаккха цо хӀун до? И та дӀадаккха а йиш яц, алиф дӀадаккха а йиш яц. Масал гойту ас шуна. Хьовсал, масала. Н, С, Р, Т. Н, С, Р, Т. Иштта масал ду-кх и فعلتا. ХӀинца вай иӀроб лучу хенахь хьуна والتاء الساكنة ца олу. Хьажал, цуьнан ослангахь сукун ю. Сукун дина та, иза женский род хилар билгало ю. ТӀаьхьа хӀинца, وحركت بالفتحة, цуьнан фатхьа хьаракат хӀунда елла? Цуьнан фатхьа хьаракат. Фатхьа хьаракат елла, لالتقاء الساكنين, ши сукун хуьлу дела. Хьажал, и вай сукунций Ӏад йитчу хенахь, тан тӀехь сукун хуьлу, алифан тӀехь сукун хуьлу, хуьлий? А вай, масала, алиф дӀадаьккхинчу хенахь, тӀаккха хӀара двойственный дуй хуур дац. А вай та дӀадаьккхинчу хенахь женский род дуй хуур дац. ТӀаккха и шиъ дӀадаккха йиш яц. Цундела тӀаккха хӀун деш ду? وحركت بالفتحة, фатхьа хьаракат елла, لالتقاء الساكنين, ши сукун цхьаьна кхийтташ йолу дела. И ши сукун цхьаьна ца хилийта елла ю шуна и фатхьа. Амма ослангахь сукун дина ду шуна и та. Кхийтирий, Ӏабдул-Ӏазиз? КхидӀа. КхидӀа хьовса хӀинца. والألف للاثنين, двойственный алиф. Шинна тӀе нисвеш волу алиф. И алиф ду шуна цо дуьйцург. ضمير متصل. ТӀаккха хоттаелла дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. Сукун тӀехь, алифан тӀехь хьаракат яц-кх, яций? Цкъа а хуьлуш яц алифан тӀехь хьаракат. Цкъа а хир яц шуна. Я деш хьалха а догӀур дац алиф. Цундела иза مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, في محل رفع فاعل ву иза. Махьаллехь рафӀ ду иза, фаӀил ву. РафӀан меттиг ю-кх цуьнан. РафӀан меттиг. ТӀаккха фаӀил ву иза. Муьлхха фаӀил вуй, глагол чохь волуш волу муьлхха фаӀил, иза рафӀ хьолехь хуьлуш ву. РафӀ. Вай мубтада муха хилар? РафӀ хьолехь хила дезаш дарий вай? А глагол чохь волуш волу фаӀил иштта ву шуна. РафӀ хьолехь хила везаш. Цул тӀаьхьа فعلن. فعلن аьлча فعل ماض, мади фиӀл ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, لاتصاله بنون النسوة. И нун нисват хоттаделла дела. ХӀара зударий класс нун дуй, женского рода нун. И хоттаделла дела, и фиӀл мади сукун тӀехь мабни ю боху цо. فعلن. Гуш юй шуна и сукун? Сукун тӀехь мабни хӀунда ю? И нун нисват хоттаделла дела. ТӀаккха ونون النسوة, и зударий класс нунна ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ду иза, في محل رفع فاعل ву иза. И нун оцу меттехь фаӀил ву шуна. Оцу чохь йолу и болх бина, и действие йинарг и нун ду. ХӀунда аьлча хӀинца فعلن аьлча, цара, оцу зударша болх бина, действие йина. Мел хан йиса, Мухьаммад? КхидӀа хьовса. فعلت ду, فعلت، فعلت، فعلت. Цхьатера иӀроб ду церан. فعل ماض, мади фиӀл ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, لاتصاله بالتاء المتحركة, хьаракат елла та хоттаделла дела. Хьаракат елла гуш дуй шуна? فعلت хьаракат ю, فعلت касра ю, فعلت домма ю. И хьаракат елла та хоттаделла дела, сукун тӀехь мабни ю иза. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю боху, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю, или مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ю, فعلت аьлча. Я على الضم, доммай тӀехь мабни ю, فعلت аьлча. في محل رفع فاعل. Иза фаӀил ву, рафӀулехь ву. КхидӀа. فعلتما. فعلتما аьлча, فعل ماض. فعل ماض, мади фиӀл ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, لاتصاله بالتاء المتحركة, оцу та мутахьаррикций хоттаделла дела. Иза хоттаелла дела بالتاء المتحركة. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю боху цо, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, في محل رفع فاعل. ХӀара ву шуна и. Ту гуш дуй шуна? И фаӀил ву. Цул тӀаьхьа والميم, мим, حرف عماد ду. ХӀинца оцу меттехь долуш долу мим حرف عماد. Ӏимад бохург иза вай маттахь аьлча гӀортол. Опора олий вай, цхьа хӀума сацош, хоттош, хӀинца хӀара алиф дац? ХӀокху хьажал хӀара алиф. И алиф ша иза ца хилийта, то есть и та ша ца хилийта, оцу меттехь хьаеана حرف عماد олу шуна цунах. والألف, алиф, علامة التثنية, иза зударий класс хилар билгало ю. АстагӀфируллахӀ. Тасният. ХӀокху меттехь яздинарг والألف, алиф, علامة التثنية, иза тасният хилар билгало ю. Мухьаммад, хӀокхуьнга юха олуш ю шуна ас. والتاء المتحركة, Мухьаммад. والتاء المتحركة, хьаракат елла та, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل رفع فاعل. Иза фаӀил ву боху, рафӀулехь ву. والميم, мим, оцу меттехь деана долуш долу мим. حرف عماد, хӀара Ӏимад ду боху. Иза гӀортол ю. Ша и дамир ца хилийта, цуьнца деана ду иза. ТӀаккха والألف, алиф, علامة التثنية, иза шиъ, двойственное число хиларна тӀенисвеш волу алиф ду. А فعلتم аьлча, فعلتن аьлчи, فعل ماض, мади фиӀл ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, لاتصاله بالتاء المتحركة, та мутахьаррикаций хоттаделла дела. والتاء المتحركة, а хьаракат елла та, ضمير متصل, хоттаелла дамир ю боху, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю, في محل رفع فاعل ву. والميم الساكنة, сукун дина мим дуй, эццехь долу сукун дина мим. علامة جمع المذكر, иза жамӀ музаккар хилар билгало ю шуна. ХӀара мужской род множественный хилар билгало ю оцу меттехь долу мим, сукун дина мим. ТӀаккха цул тӀаьхьа: والنون المشددة, ташдид дина нун, فعلتن бохуш долу. Иза علامة جمع المؤنث, зударийн класс дуккхаллин терахь хилар билгало ю. ХӀинца тӀаьххьарца а дисса вай. فعلنا فعل ماض, мади фиӀл ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю, لاتصاله بنا, наца хоттаделла дела. فعلنا бохуш долу наца хоттаделла дела, иза مبني على السكون ду. ونا бохуш ерг ضمير متصل, хоттаелла дамир ю, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع فاعل ву-кх и на. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.